Nelitum Karbi Honghari Rangsina Sarpo aphan. Ninghan kumene, ningkang sampai. Netum longri havar along pada havar along longri angkang along pada angkang. Netum si kardom ke, jo kardom ke. Jo kardom ke, jo kardom ke, jo ketong ke, jo ketong. Kakrung Inghipi. Kakrung Inghipi. Kakrung Inghipi. Lapen Rinu Tissopi. Rinu Tissopi. Seta mo la kadokave di, ako mo thapon thu bomoi. Thapon thu bomoi. Lapen neli nangtum aphan achun, isi aphan churo lo, churo. Oi, pi kethe, oi, pi kethe, oi, so kethe, oi, so kethe, ahin pu kethe, hang pu kethe, bang pu kethe, lam pu kethe, oi, men kethe, oi, men kethe, oi, pu krang, oi, pu krang, oi, so krang, oi, lam krang, oi, hang krang, oi, bang krang, hang krang, bang krang, oi, pu ya, oi, pu ya, oi, pu ya, oi, pu ya, oi, tirani, oi, tirani, tirani kasam, tirani kasam. Tangte puthak nangpithe puthe jo netum aphan, an puthe tir dai netum tu dai. Dai bongsa aso bonglo aso, lepthom nang nang tu krehek krengpong thom so dai. Yani di di. Angki la bhong rabi de bor ting ting chicham saman sabu arbi arbi po sai dak sai phun sai tom Karbi do-an aphan hari ho. Labangso amei along mei chepahem pon ladak Lumbajong Langso, Lumbajong Langso Karbi Honghari aro ameiphu, meiphu kehai Sar Moniram Timung kehai. Dun meiphu Sar Dhonsing Hanse kehai. Lapen tu, lapen tu, along nangchetongdun Karbi Honghari Youth Council dun meiphu Sar Elvin Timung kehai. Rat along kapaduk nai mate rat cycling man social worker Sar Dhonsing Teron kehai. Lapen tu District Committee pen nangchetongdun Executive Member Sar Bitu Rongpi kehai. Lahenlo itum asar. Kardom hodai. Lapen do thulang. Lapen do thulang. Kardom de. Lasi kat. Atum aphan kadokave ilitum aphan lun atum nangkethan pu kachinghon pen ajoine halaso ahut ilitum hadak abang 363 94 an mejanglo. Lasi ilitum monhet latum ke Christian lapen ave. Beke karkli honghar mane kaphajo atum. Johan. Lasi Lasi apot ajoine si ilitum aphan pini ta do ilitum kado arat seta sina sarpo aphan. Non ke ilitum aphan. Tangte la amen si. Te tangte laso abang along alam abang ke neli. Kecho along ilitum ong thanvet. Ane. Ilitum. Lasi. Lapen ili pusa amei along dokave donrap isi karkli kachip pidu long ini 593 along abang ke. Oke, lapu so-arlo ahin pen sopinso ahin along abang. Itu, mat mananti. Laso. Alang itu masih alang pen si itu. Kakrung Nipi. Kakrung Nipi. Kakrung Nipi. Lapen Rinu Tissopi. Rinu Tissopi. Seta mo la kadokave di, ako mo thapon thu bomoi. Thapon thu bomoi. Sa song song lang tenta, ako ilitum Rangsina Sarpo karcho undet ajakong abang ke, dak Lumbajong Langso ta ilonglo. Lasi neli nanglitum, songja atum aphan choro nangkok. West Karbi Anglong longri 9 do. East Karbi Anglong longri 16 do. Seta West Karbi Anglong longri 9 along pini ason amei Iru Rangsina Sarpo abang ke nelitum tarik 15 chiklo jon 3 ningkan 2005 aningkan si amahang pathek-iklo. Laso apor cheng apot, lasi ilitum non ephan seta, lason apor kechetong long, Lumbajong havar along ke, pudang anang, ilitum abhag keme, mo pen alangli inut, pulo lason along. An Lumbajong arat, kademro padim do dolo, oi phi seta. Ilitum along bang, Lumbajong Langso along nangchetong non apor puke, bhari kapai keme. Lasi lahei ilitum, lahei kamathadam pulo tangte, non ephan sitame, honghari pachan nangji pulote, ilitum lo sedai tudu, honghari bobosu abangke, ilitum, prai atum aphan, ilitum aphan, akam avi, chu kedamtang ahut ke honghari angse dak. Karbi Anglong jok ta parok ta ave. Thini aron, thini aron than ta avelo, jat ta avelo. Itum honghari lo aron ban lo lang choda. Non aporsi Lokhimon ta ho. Non aporsi pine Harlong Chuhu ta ho. Ba pine ta ho. Honghari pen kedam lo monit. Honghari monit aksi. Non apor sorsa teka. Ne lu theklo. Ne pe ne po bai tur choi lam lam. Kali mati. Non apor ne thek ta ho, cholong ta ho pule, ne chitur tekang chori pu lake. Kamar ha chokche lake. Apap ta thek lagi. Epe epo aphan chitur tekang. Cho, adhormo dun ba akam keklem ke. Epap thepik. Pen ilitum ladak pirthe along atum ke. Kopilo kaita neli than pen. Ilitum aphan sining wan tirim taram ta ilitum aphan lang ding. Kopo koson na Honghari ma. Si Honghari pu bostu ke pudam den lote Bangla ta pai pusi adai to the-o. Ilitum arpu the-o. Honghari ke. Honghari pu bostu ke ilitum mo pen than along ason amung, arnam alam, lun, temo, ta, do. De laso alun temo ke komatlo kerimpo, komatlo kepiji, komatlo kevarji, komatsi apedoji, pen non ephan komatsi laher kerimji ma kevarji ma. Kamatha dam ni arpu do ilitum. Lasi don atum, ilitum non dam de nana. Purnam do. Non itum, lasi mo pen dhorom pen jutang ke cherap cherap pulo. Jutang along ke, dhorom along ke, kacherap adim ke, pudam de lo sorlo ahin kachingthang kape choi. Hako pen ilitum Karbi pu Honghari ape ba achoi ba apindeng sumpot. Laso kapeklang komatlo. Ante lake ilitum laso apindeng sumpot peklang Serdihun. Alun ta do, atomo ta do. Ta halaso ape achoi ilitum non emek theklonglo ta ilitum anuttin along ta do. Lasi laso ape achoi. Ante var-et nang ma. Var nang ke.